Pamiarsa, sajeroning nampenin rasa osah krama, indik kawéntenan eks TPA Suwung sané pacang matutup tanggal 1 Agustus. Gubernur Bali, Wayan Koster, mastikayang wewidangan Indonesia nénten pacang makomersialisasi. Samaliha, pemerintah pacang merehabilitasi genah Indonesia dados ruang terbuka hijau majeng krama. Penegasan ini disampaikan Gubernur Bali Wayan Koster saat dialog terbuka bersama ratusan mahasiswa BEM. Indiké tugas inucap kawedarang Gubernur Bali Wayan Koster ring dialog terbuka sareng panyatusan mahasiswa BEM Universitas Udayana magenah ring wantilan DPRD Bali tanggal 22 April. Koster mastikayang nénten wénten pawangunan mal utawi proyek pariwisata ring wewidangan eks TPA Suwung. Pemerintah Provinsi Bali taler mastikayang penutupan TPA Suwung antuk maundagan ngawit 1 April wantah lu anorganik miwah residu sané katrima, sakéwanten rawé mangkin mawali kadadosang lu organik ka TPA Suwung ring tanggal 31 Juli dados wates operasional terbatas. Raris ngawit 1 Agustus TPA Suwung resmi matutup. TPA Suwung resmi ditutup total. Untuk pembangunan kawasan terbuka hijau, fasilitas umum untuk jogging track dan sebagainya. Bukan untuk bangun mall, bukan untuk bangun fasilitas pariwisata seperti yang dicurigai oleh sejumlah pihak selama ini. No, nggak ada. Saya niat baik. Bali ini butuh taman terbuka hijau yang cukup, perlu keindahan karena daerah wisata. Jadi itu akan dijadikan tempat ruang terbuka hijau dan taman serta jogging track. Ini yang sedang kita lakukan. Jadi sekaligus saya ingin mengklirkan, nggak ada niat ini akan dijadikan kontrak dengan investor, nggak ada. Saya jaminannya sebagai gubernur. Ini sekali-sekali saya lakukan. Oke. Ini sekali-sekali, catat omongan saya. Ini sekali-sekali. Pemerintah setata ngutsahayang sawetara fasilitas pengolahan sampah sakadi TPST Kesiman Kertalangu antuk kapasitas 200 ton arahina, raris TPST Tahura 1 miwah 2 antuk 350 ton arahina. Lianan punika, pacang kawangun TPS 3R ring Sanur miwah Sidakarya, saha nincapang malih kawéntenan 23 TPS 3R ring Denpasar. Dadosnyané, kawéntenan kapasitas pangolahan ancengnyané sawatara 350 ton arahina. Pungkuran, Bali nyiagayang proyek pangolahan luu dados energi listrik, PSEL, sané maprakanti sareng PLN miwah pemerintah pusat, inggih punika Danantara. Proyek puniki kaaptiang sida ngolah pinih kidik 1.200 ton arahina antuk upacara ngruak ring bulan Juli tur ngawit mamargi ring Désémber warsa 2027. Winata miwah Angkat Wirawan, Bali TV.